Chandra Sing Ingti pen lamklar kachipi. Lakha number 11 Langpher constituency havar keparlo Kurna ketok Chandra Sing Ingti ahin pen lamklar kachipi pon ke kedamtang niphai 10 arni keklang alam aron re pen sangti kiphur pu akoi kipi. Labangso sangti kiphur bom adim ke rat along pusi Rongthom arong asar atum kibi pon ta labangso alongle ke Chandra Sing Ingti along pu amena ahin pen nangchethan dunlo. Lapen longle apatta, khajana receipt heihui ta do-et, rat atum ke sangti kiphur kethekdun long pen aning keso mate aning keho dun kedokok ajok rat atum abang ke sangti paphur longle pu kekham khedun lapen rat atum tame non aphi patta kimi mate fake, duplicate patta si kasemarlo pu Chandra Sing Ingti ahin pen than pachinidun. Volongkom Aji pen Sami Amlen Phangchopi report, Kedo Live. Aphu, la patumi labangso longle alam ke keklang, labangso longle ke ahokpet nangli longle binong ma pu? Neli longle binong lake, patta ke. Ante kosonsi latum, rat atum kipulo je lake rat alongle pu? Bali, asa asangti bali lo kephur pulo te. Asa asangti lo kethi lo. Amatsi nephan nangbok than ekdom neli nangji pulo neli. Mane neli la-an dhormo matha, osomar atum school nai, iyar pora diteplong dave. La certificate dave. Oh, Bokolia an school dunai. ইমান কষ্ট মষ্ট কৰি মই স্কুলখন, school hangpilo. Osomar atum school padun longlo. School ke bane ban olo 1975 ke di? Ya. 1975. Ningkan 50 ta plengthupo he? এতিয়া ইমান বছৰ হ'ল। La-an ali dingle, non si, he amuk tamuk ta hoi, ekdom lason tong ho. ঘৰৰ পৰা nephan nanglang an etika. Je non nang kopilo phu kipupo ke, je labangso longle ke nangli longle ahokpet lo apotsi, nangli latum aphan kopilo pupo ke, jontu rat atum amena lake rat longle pu kipu, laso apot nangli pilo pupo ke. Lake nangli longle apot nangli longle paduthip ning pusi puvek pupo, ma kosonsi pupo? Puvek de pu mati. Dusar longle de mati. Neli ko-an ne kabor-i. Masi amo ghus chedet, tangka chedet, lason det. Atum ne laso alam ta dulong haji, ne nangji-olo. Te laso longle adak ke ko-an do, ko-an bigha bak do pu? Ha? Laso longle adak ko-an bigha bak doji? Longle adak he. Nangli ladak ko-an bigha longle doji? 10 bigha ko-an ko, 3 bigha. ये आप bigha है? Abigha total mane neli longle loksi. 18 bigha. 18 bigha. Oh, laso ala, laso school adung alongle bang? School adung ayo la. School pen pen lo? School pen pen lo. Oh, school pen pen di nangli longle side lo. Te labang aphan bang ko-an bigha lo kepek ke? 3 bigha, 3 kotha. Lake hala proceeding alongsi do. Proceeding alongsi do. Hala Goya Teron EM hedi. Goya Teron EM. EM ketok tekang he. Last si, anuan ka monit thiya le. Bali keling. Neli osomar aphan chinghon. School asa o amen ke pajithek nang. An ne kabor-i. Itiya la non alongle. Tumi ngin la dulong. Tangka chedet tang ho, tangka chedet tang ho. Komat mo neli ma, neli ma noi ko tumi neli. Nangli en longle bo pu tangka ke? Ha? Nangli en longle bo pu tangka? Ek পইচা en longle neli. মুঠৰ ওপৰত দান দিব লাগে, দিব লাগে। ল'ৰা ছোৱালী শিক্ষা হওক। Ke non lasi kedotang longle anta nangli longle lo lake rat atum ajok le puta en longle lo. En longle lo. Nangli longle binong lo ke di. Neli longle binong mane la mati ase. এইটো পট্টা কোন চনৰ পৰা ওলাইছে, কোন চনৰ পৰা কেনেকুৱা হৈছে, De, labang ke ahok le di non abang ke latum abang ke jongsi rat alongle pu puthip lote lake nangliphan jongjung nangkelang un-e pusi nangli pupo bo. Kelang un-e pulo. Nangliphan nangkelang un-e ajoine si rat alongle pu ke ahok lo ke di. Oh. Laso sangti kephur. Laso sangti kethi pulo.